A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai oc? Yie ganh se yiem longx nyei. Laengz zingh Ziouv bun mbuo aengx maaih qangx, maaih ziangh hoc yiem naaiv buangh doic weic gorngv taux ziex nyungc jauv nyei orqc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix daanh sin mienh. Daanh sin mienh naaiv fai benx doix fai hnangv haaix nor, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor yiem, liuz aeqv, zoux haaix nyungc, liuz mangc gaax Ging-Sou hnangv deix nor gorngv orqc. Ih jaax hnoi se maaih mienh benx daanh sin mienh camv nyei. Loz-hnoi naaiv se lunx nyei ziangh hoc mbuo daanh sin dangh, aav dangh mbuo maaih doix, mbuo lorz duqv mbuo nyei cai, mbuo ziouc dorng jaa mi'aqv orqc. Ih jaax hnoi mienh maaih deix ninh mbuo yiem mungv doqc sou, maaih deix zoux gong. Mbuo doqc gau sou, zoux gau gong maaih mienh camv nyei, dongh mv duqv kungx lorz ninh mbuo nyei jaa, ziang naaic hnangv naaic yiem gau ziang naaic lauh mingh aeqv, jiex ninh nyei ziangh hoc liuz ziex dauh mienh ziang waac hnangv naaic yiem orqc, yietc liuz yietc seix benx daanh mienh. Aav dangh mbuo maanc gorngv taux deix jauv. Ih zanc naaiv mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh gorngv in fai maaih deix gorngv yin lorqc, mv baac yiem yietc bung yietc bung mienh cuotv jiex mbuo gorngv in fai in-mbiaatc, fai ndau waac maaih deix mbuo gorngv nquin fai lungh opv opv nyei, mbuo yaac gorngv naaic ndau waac lungh opv fai ninh hnangv nor. Mv njang wuov nyungc waac mbuo gorngv in fai yin. Janx-Kaeqv gorngv yen. Yen se benx in-mbiaatc fai benx lungh opv fai ninh mbuo daaih dongh wuov joux waac longx aqv, ninh mbuo gorngv taux yen joux waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz dangh mbuo maanc aengx daaux nqaang daaih liuz gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Ziouv, yie haiz meih nuqv. Ziouv, yie haiz meih hnoi. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Ziouv, Mbuo muangx baac nzung liuz, nzunc mbuo gorngv taux daanh sin mienh. Daanh sin mienh se dongh wuov lunx nyei, mv gaengh dorng jaa, mv gaengh maaih mbuo ganh nyei jaa lo haaix naaic, mbuo gorngv daanh sin mienh se nduqc laanh mienh mbuo ganh yiem. Da'baav se benx houh saeng. Liuz mv zeiz funx gorngv za'gengh oix benx houh saeng yietc liuz yietc seix nyei benx lorqc, mv baac se mbuo sienv mingh sienv daaih za'naaic lauh mi'aqv, jiex jaax jiex jouc, haaix jangx zaih maanz mi'aqv. Liuz mbuo nyei dorng jaa nyei hnyangx-jeiv fai mbuo nyei ziangh hoc haaix jangx jiex guaan mi'aqv, zaih jiex ndaangc, mbuo za'naaic a'duqv lorz fai maaih camv nyei, mv baac mbuo sienv gau za'naaic haiz mv maaih yietc dauh dongh waac horpc mbuo nyei hnyouv, mbuo za'naaic oix zuqc yietc liuz benx houh saeng yaac maaih. Da'baav sieqv yaac fih hnangv nyei. Lunx nyei ziangh hoc nziex mbuo maaih gorngv waac mienh, gorngv waac lo haaix, mv baac zoux mingh zoux daaih ziang naaic mv duqv longc, mbuo bun nqoi doic liuz, mv nzunc naaiv mbuo yiem mingh yiem daaih, ziang naaic ziouc wuov yiem jiex ndaangc dongh mbuo benx sieqv nyei ziangh hoc liuz, mv nzunc naaiv ziang naaic a'duqv lorz dongh mbuo nyei wuov baan mienh. Lomh nzoih dongh wuov baan mienh gauh gox diqv dien fai gauh lunx diqv dien nyei mienh se mv nangc maaih aqv, nzengc nzengc camv. Se gorngv ninh mbuo dorng jaa nyei mienh taux norm hoc ninh mbuo daaih dorng nzengc mi'aqv, mv maaih zengc njiec daaih aqv. Da'baav ninh mbuo mv longc se mv zeiz gorngv lorz mv duqv, mv baac ninh mbuo ganh dingc hnyouv gorngv ninh mbuo mv longc. Fai ninh mbuo oix nyei mienh, ninh mbuo funx ziangx oix duqv nyei mienh se aengx ganh nyungc mienh. Hnangv naaic ninh mbuo mangc liuz haaix dauh ninh mbuo yaac haiz mv horpc hnyouv. Ninh mbuo ziouc ziouc hnangv nor yiem, yiem lauh deix ziouc ziang naaic za'gengh yietc liuz benx sieqv yaac maaih orqc. Gorngv mbuo Iu-Mienh nor m'nziex zoqc nyei, mv baac ih jaax hnoi nor se gunv zoux gunv camv. Zinh ndaangc mbuo yiem laangz nyei ziangh hoc, mbuo mv nangc maaih ziangh hoc jiex naaiv jiex wuov, yaac mv duqv mingh yiem janx nyei dorngx. Mbuo hlo diqv dien, mbuo daaih zuqc lorz jaa dorng. Mv baac ih jaax hnoi nyei mienh se mv fih hnangv. Maaih deix faix nyei ninh mbuo oix zuqc mingh yiem janx nyei dorngx mingh hoqc sou. Maaih deix yiem biauv hlo deix liuz manc-manc mingh, maaih deix hlo dingc liuz aeqv, nqa'haav mingh yaac maaih. Maaih deix doqc gau sou, mv maaih ziangh hoc dorng jaa. Maaih deix hoqc sou ziangx liuz, zoux gau gong, mv maaih ziangh hoc dorng jaa. Fai doix baav haih dorng jaa nyei, mv baac mv maaih ziangh hoc dorh fu'jueiv. Liuz ninh mbuo ziang wuov mv maaih gu'nguaaz yaac maaih nyei orqc. Ih jaax hnoi lungh ndiev za'gengh goiv yienc camv. Haaix nyungc mienh yaac maaih. Aengx lengc jeiv nyei mbuo mangc dongh waac ninh mbuo nyei guoqv zaangc caangv jienv doqc sou, caangv jienv zoux gong, caangv jienv lorz zinh lorz nyaanh wuov nyungc wuov, dongh mv nyungc dorngx naaiv, benx daanh sin mienh za'gengh gauh camv. Zoux mingh zoux daaih haaix jangx zoux bun ninh mbuo nyei guoqv zaangc naaic mv maaih baeqc fingx. Mienh maanh zoqc daaih, gong-mienh yaac zoqc. Hnangv naaic nor, ninh mbuo nyei nyungc-nyungc oix zuqc faaux jaax, liuz lorz gong-mienh yaac duqv lorz. Se gorngv haaix dauh maaih gu'nguaaz faaux sin nor, hungh jaa za'gengh goux mangc ninh mbuo yaac gengh goux duqv longx nyei yaac maaih orqc. Naaiv se maaih ziex nyungc dongh waac mbuo mingh mv taux, mbuo ganh nyei m'zing mv duqv buatc, mv baac mbuo haiz mienh gorngv za'gengh maaih hnangv nor nyei oc. Dauh baav yaac zoux sieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc, mbuo maaih mbuo hnamv nyei mienh, maaih mbuo gorngv waac nyei mienh. Mv baac domh mienh maiv oix, domh mienh haangh orqc, haangh mingh haangh daaih, haangh ndutv mi'aqv, mv nzunc fu'jueiv yaac za'gengh mv dorng jaa yaac maaih nyei. Maaih deix mienh haaix jangx maaih zingh nyeic. Ging-Sou gorngv nor gorngv, maaih deix mienh maaih zingh nyeic mbuo ganh yiem. Dauh baav ninh mbuo ganh liepc dingc hnyouv, ninh mbuo mv dorng jaa, ninh mbuo cingx daaih hnangv nor yiem. Liuz aeqv, ninh mbuo yaac a'hneiv nyei hnangv nor yiem, ninh mbuo yaac njien-youh nyei hnangv nor yiem. Naaic se haaix jangx benx yietc nyungc dongh waac ninh haih zoux duqv nyei, ninh cingx daaih hnangv nor yiem duqv wuov nyungc wuov orqc. Daanh sin mienh se maaih ziex nyungc nyei, mv zeiz dauh dauh fih hnangv nzengc. Ninh mbuo gorngv taux maaih ziex nyungc se haaix jangx maaih camv diuc jauv zuqc bun mienh mv haih dorng jaa. Dauh baav naaic cuotv seix daaih mv haih dorng jaa. Dauh baav se zuqc im doz mingh liuz maiv haih dorng jaa. Maaih deix se weic Tin-Hungh nyei guoqv nyei gong liuz ziouc dingc hnyouv maiv dorng jaa. Haaix dauh haih ei jienv naaiv deix waac oix zuqc ei jienv zoux aqv. Mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei banh zeic mv fih hnangv orqc. Liuz mbuo mangc gaax ziex dauh, maaih deix se benx zuqc Janx, benx zuqc Janx-Yangh Yinh. Ninh mbuo cuotv guoqv mingh zoux gong, ziex dauh mienh ninh mbuo liepc dingc hnyouv, ninh mbuo yietc liuz hnangv nor ninh mbuo ganh yiem. Naaiv se ninh mbuo dingc hnyouv oix weic Tin-Hungh nyei guoqv zoux gong liuz aeqv, ninh mbuo maiv dorng jaa. Naaiv Ging-Sou yaac maaih gorngv taux yiem Matv^taai Sou 19 zaang 12 yiemc ninh gorngv taux naaiv, mienh mv dorng jaa se maaih ziex nyungc. Dauh baav ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo nyei baengc, dauh baav ninh mbuo ganh maaih caqv-bouc nyei sic cuotv daaih, weic naaiv ninh mbuo cingx haih dorng jaa. Se gorngv ninh mbuo mv haih dorng jaa yaac weic Tin-Hungh nyei gong, weic Ziouv nyei guoqv nyei kuv fienx, hnangv nor yiem yaac benx yietc nyungc longx nyei. Maaih deix se haaix jangx, ninh mbuo gorngv taux mv maaih jaa nor, mbuo gauh haih zoux gong, gauh haih longc nzengc qaqv, longc nzengc hnyouv, longc nzengc ziangh hoc zoux Ziouv nyei gong. Liuz Ko^lin^to Sou oc, da'yietv fienx wuov, da'yietv Ko^lin^to da'cietv zaang yaac maaih gorngv taux mv deix jauv, gorngv taux dorng jaa nyei jauv fai daanh sin mienh nyei jauv, maaih ziex nyungc nyei. Liuz Ging-Sou gorngv taux ih jaax hnoi maaih ziex nyungc kouv nyei, hnangv haaix nor yiem corc oix zuqc aengx hnangv wuov nor yiem jienv mingh. Se gorngv mbuo maaih auv nyei mienh, mbuo mv dungx guangc mbuo nyei auv. Se gorngv mbuo mv gaengh maaih auv nor, mv gaengh zuqc lorz yaac duqv nyei. Naaiv Baulo ganh gorngv taux oc. Liuz mv baac se gorngv mbuo haiz mbuo ganh mv haih gunv duqv mbuo ganh, mbuo ganh hnamv liuz aqv, hnangv haaix yaac haiz maiv haih hnangv nor yiem, hnangv nor norm mbuo lorz daaih za'gengh longc zunv longc cing mingh, naaiv se gauh yaauc. Se gorngv mv maaih jaa nyei mienh, benx Ziouv nyei mienh, ninh mbuo haih longc nzengc hnyouv zoux Ziouv nyei gong. Ninh mbuo mv zuqc hnamv taux guaax hnyouv taux mbuo nyei hmuangv doic, nzauh heix naaiv nzauh heix wuov orqc. Liuz se gorngv haaix dauh hnangv haaix nor, oix zuqc aengx hnangv wuov nor zoux jienv mingh. Se gorngv maaih jaa nyei mienh, oix zuqc goux longx ganh nyei jaa-dingh. Liuz Ging-Sou gorngv taux, yie maiv oix meih mbuo maaih haaix nyungc guaax hnyouv. Maiv gaengh longc auv nyei mienh kungx jangx zuqc Ziouv nyei gong, oix zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Mv baac maaih jaa nyei mienh kungx jangx zuqc seix zaangc nyei jauv, hnangv haaix nor haih zoux duqv horpc auv nyei hnyouv. Ninh ziouc maaih i diuc hnyouv baeng jienv ninh nyei hnyouv aqv. Maiv maaih jaa nyei m'sieqv dorn fai sieqv-dorn kungx jangx zuqc Ziouv nyei gong, weic zuqc ninh oix liemh sin liemh hnyouv benx nzengc Tin-Hungh nyei. Mv baac zoux auv nyei mienh fai zoux auv nyei m'sieqv dorn jangx zuqc seix zaangc nyei jauv, hnangv haaix nor haih zoux duqv horpc nqox. Naaiv se Ging-Sou gorngv orqc, se gorngv mbuo mv maaih jaa nyei mienh nor, mbuo za'gengh maaih nduqc diuc hnyouv hnangv, mangc jienv mbuo nyei gong zoux. Oix zoux haaix nyungc mbuo za'gengh mangc dingc wuov norm dorngx liuz aeqv, longc qaqv nyei zoux. Liuz yaac mv zuqc guaax hnyouv, mv zuqc nzauh gorngv aav dangh hmuangv doic ni maaih mienh goux mangc nyei fai, aav dangh fu'jueiv longx fai, fai aav dangh mbuo guangc jienv wuov biauv mienh, ninh mbuo ganh yiem lauh, buangh zuqc ninh mbuo maaih haaix nyungc sic fai, mbuo tengx taux ninh mbuo, aav dangh ninh mbuo maaih nyanc maaih hopv nyei fai, maaih zuqv nyei fai, ninh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc fai, mbuo oix zuqc yiem fatv nyei tengx ninh mbuo fai oc. Maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo zuqc guaax hnyouv. Ging-Sou gorngv taux maaih auv nyei mienh yaac oix zuqc aengx baeng hnyouv mingh puix auv. Oix zoux Tin-Hungh nyei gong mv baac zuqc aengx mangc gaax auv hnangv haaix nor. Mbuo oix mingh mv baac auv hnangv haaix nor, ninh bun mingh nyei fai? Liuz hnangv haaix nor zoux cingx daaih zoux duqv horpc auv nyei hnyouv? Hnangv haaix nor zoux auv cingx daaih a'hneiv fai buangv hnyouv? Zoux auv nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo maaih jaa daaih, mbuo oix zuqc nzauh taux mbuo nyei hmuangv doic. Nyanc hopv nyei jauv, zorng-zuqv nyei jauv, longc naaiv longc wuov nyei jauv, zinh nyaanh nyei jauv ni, maaih ziex nyungc wuonh baengc nyei jauv ni, mbuo zuqc guaax hnyouv. Oix mingh zoux deix Ziouv nyei gong, mbuo nyei hnyouv yaac nzauh jienv yiem biauv. Oix mingh deix haaix, nzauh heix dangh mbuo nyei m'jangc dorn gorngv fai, nzauh heix aav dangh guangc lauh daaih nzuonx taux biauv maaih haaix nyungc sic fai. Liuz mbuo ganh sieqv dorn mienh nor mbuo hiuv nyei orqc, mbuo maaih jaa, mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh. Mbuo hnamv nyei jauv, mbuo zoux nyei gong, mbuo oix duqv nyei nyungc-nyungc naaic se mv zeiz weic mbuo ganh aqv nzunc aac. Mbuo oix zoux nyei nyungc-nyungc naaic se zoux weic mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo nyei m'jangc dorn, zoux bun mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo mingh haaix mbuo oix duqv haaix nyungc daaih weic bun mbuo nyei fu'jueiv, bun mbuo nyei m'jangc dorn. Aav dangh mbuo aengx maaih hnyouv oix bun deix Tin-Hungh, mbuo zuqc dauh dauh bun nqoi aqv. Horpc zuqc bun mbuoqc ziex, horpc zuqc hnangv haaix nor bun. Naaiv se mbuo mienh, se gorngv mbuo maaih jaa, mbuo maaih dorngx guaax hnyouv. Weic naaiv nor, Ging-Sou gorngv taux, se gorngv mbuo gengh maaih zingh nyeic, haih mbuo ganh yiem nor, mbuo ganh yiem duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo muangx liuz aqv, mbuo ganh huaa liuz mbuo ganh mv hiuv duqv hnangv deix nor haih yiem duqv jiex jouc nor, mbuo lorz jaa dorng jienv se gauh longx. Weic benx yietc nyungc laatc fai benx yietc nyungc dongh wuov haih beu jienv mbuo mv mingh zoux dorngc sic nyei jauv. Se gorngv haaix dauh mv gaengh orn jaa weic Tin-Hungh nyei gong nor, naaiv za'gengh longx haic nyei. Ninh ganh oix zuqc maaih zingh nyeic. Ninh ganh oix zuqc ziux ninh haih zoux nyei zoux. Nyungc-nyungc zingh nyeic dongh Ziouv mbenc ziangx oix bun nyei ninh ziouc duqv zipv aqv. Liuz haaix dauh oix maaih jaa yaac lorz maiv duqv nor, yaac mv zuqc nzauh, weic zuqc Tin-Hungh maaih ziex nyungc gong oix bun meih zoux. Mv baac se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei mienh, mbuo ganh zungv hnangv naaic yiem nor, mbuo mv maaih Ziouv nyei gong, mbuo mv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor fu-sux mienh. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se douc mbuo ganh orqc. Zoux haaix nyungc yaac baac bun yie ganh, tengx yie ganh. Maaih haaix nyungc mbuo ganh ziouc foux nzengc mbuo ganh mi'aqv. Hnangv nor nyungc se mv maaih zingh nyeic. Oix duqv zingh nyeic nyei se oix zuqc yiem Ziouv nyei guoqv, yiem Ziouv bung nzauh taux Ziouv nyei gong yaac weic Ziouv nyei gong fu-sux mienh camv. Ziouv ziouc siou jienv zingh nyeic bun meih. Daanh mienh maaih daanh mienh nyei gong zoux. Hmuangv doic fai i hmuangv mienh yaac maaih i hmuangv nyei gong zoux. Mv gunv mbuo hnangv haaix nor yaac zeiz nyei, mbuo oix zuqc zoux horpc nyei jauv. Se gorngv mbuo haaix jangx maaih mbuo ganh nyei zingh nyeic haih hnangv nor yiem, mbuo yaac yiem weic taaih Tin-Hungh. Se gorngv mbuo haih maaih hmuangv doic daaih weic zoux Ziouv nyei gong, mbuo yaac zoux weic taaih Tin-Hungh. Baulo ninh ganh gorngv taux ninh ganh se ninh hnangv nor ninh ganh yiem. Ninh gorngv baan duqv mienh haaix dauh haih caux ninh fih hnangv nyei hnangv nor ninh ganh yiem fai benx daanh sin mienh. Mv baac se gorngv maiv haih, se mbuo mv haih aapv, mbuo oix zuqc lorz mbuo ganh nyei jaa. Gauh yaauc deix ndo waac, mbuo mv maaih mbuo ganh nyei nqox-buonc fai auv-buonc. Liuz aqv, mbuo nyei hnyouv haaix zanc yaac haih hanc jienv. Liuz aqv, dangh mbuo cuotv ga'nyiec mingh buatc m'jangc fai buatc m'sieqv fai, fai mbuo cuotv mingh mbuo buatc mienh nyei nqox, buatc mienh nyei auv, mbuo nyei hnyouv yaac mv baengh orn. Fai aqv, dangh mbuo buatc mienh maaih hmuangv doic, buatc ninh mbuo jorm nyei, longx nyei, horh norh nyei, mbuo nyei hnyouv yaac mv baengh orn. Hnangv nor nor, Baulo gorngv, mbuo oix zuqc lorz mbuo ganh nyei buonc, longc benx mbuo ganh nyei nqox-buonc, mbuo nyei auv-buonc, weic mbuo nyei hnyouv mv zoux bun mbuo hnangv nor hanc, weic mbuo mv haih cuotv ga'nyiec mingh zoux ziqc zuiz nyei sic fai zoux baamz Tin-Hungh nyei jauv. Laaix mienh mv maaih auv mv maaih nqox daaih, ziex dauh ziouc benx haaix jangx zoux zuqc buangh liouh nyei jauv camv. Liuz Ging-Sou yaac gorngv taux gorngv, mv baac weic zuqc maaih buangh liouh nyei sic camv, dauh dauh m'jangc dorn cingx daaih oix zuqc maaih ninh ganh nyei auv, dauh dauh m'sieqv dorn oix zuqc maaih ninh ganh nyei nqox. Naaiv se benx Ziouv gorngv nyei waac. Buangh liouh nyei jauv camv, da'baav mienh, mbuo ganh mv maaih mbuo nyei nqox-buonc. Liuz aeqv, mbuo mingh zorqv mienh nyei daaih, mbuo mingh nimc mienh nyei daaih, caangv mienh nyei daaih fai bingx jienv nzunc baav, muonz baav fai hnoi baav, mbuo caangv mienh nyei buonc daaih zoux mbuo nyei buonc. Fai aeqv, dauh baav m'jangc yaac fih hnangv nyei, da'faanh meih mv maaih meih ganh nyei auv, meih haih mingh hanc ga'nyiec nyei mienh, zoux bun mbuo aengx jaa gauh baamz zuiz. Weic naaiv nor, Ging-Sou gorngv, weic beu jienv mbuo ganh mv haih zoux dorngc sic nor, mbuo ganh maaih mbuo ganh nyei buonc gauh yaauc jiex. Weic zuqc mbuo mv haih gorngv mbuo yietc liuz maiv haih zoux dorngc sic. Mbuo mv maaih nyungc hnyouv naaic mbuo mv haih gorngv, aav dangh nzunc baav ca'bouc nyei sic ninh maaih nyei. Buangh liouh nyei sic naaic nzunc baav, mv dauh ninh mv funx jiez gorngv ninh oix zoux haaix nyungc, mv baac se gorngv wuov dauh ninh baac baac cuoqv jienv daaih, baac baac borngz jienv daaih, nzunc baav mbuo ca'bouc zoux nyei jauv zengx naaic, haaix jangx mv mbenc ziangx oix zoux mv baac aav dangh ninh ganh zoux mi'aqv. Weic naaiv nor zuiz aengx gauh camv mi'aqv. Hnangv nor gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc se gauh longx jiex. Ih jaax hnoi mbuo ganh samx mangc gaax maaih mienh camv nyei dongh waac ninh mbuo ganh yiem. Se gorngv mbuo yiem zuqc ndo waac domh mungv, yiem zuqc janx-laangc se mv ndongc haaix. Mv baac se gorngv mbuo yiem mienh laangz nor, haaix dauh zoux sieqv lauh, fai haaix dauh benx zuqc auv-guaav auv-leih, mbuo yaac mv haih duqv yiem orn lorqc. Weic zuqc laangz zaangc mienh, m'jangc dorn yaac daaih mangc jienv meih. Aav dangh mienh nyei auv, laangz zaangc mienh nyei auv yaac mangc jienv meih. Mv gunv meih maaih hnyouv mv maaih hnyouv, meih zoux meih mv zoux, ninh mbuo mv gunv. Mv baac ninh mbuo mangc jienv, nzauh heix jienv meih haih mingh hanc ninh mbuo nyei mienh. Fai nzauh heix jienv meih la'guaih haaix ndau yaac mv ginv, aav dangh liemh ninh mbuo nyei m'jangc dorn. Weic naaiv se gorngv mbuo m'sieqv mienh yiem mbuo nyei laangz nor gengh naanh aqc duqv yiem nyei. Dauh baav zoux nqox mienh yaac za'gengh haih borngz jienv daaih lorz meih. Fai dauh baav houh saeng, da'faanh fingx m'jangc dorn ninh mbuo funx gorngv maaih dauh m'sieqv dorn mv maaih nqox yiem mbuo nyei laangz, ninh mbuo daaih mangc meih naaic ganh nyungc nyei. Weic naaiv mbuo mienh se gorngv yietv leih liuz fai guaav liuz, ndongc haaix yaac maaih mienh hnangv nor mangc meih, meih ziouc aqc duqv yiem. Se gorngv mbuo ganh buatc daaih nyei nor, nzengc-nzengc camv, yietv leih liuz fai guaav liuz, m'sieqv dorn se haih yiem duqv lauh nyei orqc, fai dauh baav za'gengh yietc seix hnangv nor yiem yaac maaih nyei. Mv baac m'jangc dorn aqc duqv yiem nyei. Ninh mbuo mv haih yiem duqv ndongc naaic lauh, ninh mbuo zuqc lorz siang. Weic naaiv nor mbuo ganh oix zuqc hnamv, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh se benx zuqc haaix nyungc mienh. Mbuo se mbuo ganh haih yiem nyei fai? Mbuo muangx daaih hnangv nor yiem yaac mv haih cing, muangx daaih hnangv nor yiem yaac kouv nyei. Hnangv nor yiem mbuo gauh aqc duqv zoux mienh nor, mbuo ganh lorz mbuo nyei buonc. Mv baac dongh wuov funx dingc hnyouv hnangv haaix yaac baac, yie mv longc aqv, yie mv lorz aqv, yie ganh hnangv nor yiem yaac duqv, weic zuqc Ging-Sou yaac gorngv taux, se gorngv mbuo mv gaengh maaih jaa, mv gaengh maaih auv nyei mienh, ninh mbuo haih hnangv yie nor, se Baulo gorngv hnangv yie se hnangv ninh nor, daanh sin yiem se gauh longx. Mv baac se gorngv meih mbuo gunv maiv duqv ganh nor, gunv binc dorng jaa, weic zuqc hanc mienh se hnangv douz zieqc jienv hnyouv, dorng jaa se gauh longx aqv. Se gorngv mbuo dorng liuz nyei mienh, Ging-Sou yaac gorngv mbuo mv dungx guangc. Ninh gorngv aengx maaih joux waac hatc dorng jaa nyei mienh. Naaiv deix waac maiv zeiz yie ganh gorngv nyei waac, se Ziouv hatc nyei waac. Auv maiv dungx leih guangc nqox. Nqox yaac fih hnangv nyei, maiv dungx guangc ganh nyei auv. Se gorngv meih longc liuz guangc, longc liuz guangc, Ging-Sou gorngv, meih longc liuz mv dauh meih guangc mingh, meih mv maaih leiz aengx mingh longc siang nyei. Se gorngv haaix zanc meih oix longc, meih aengx zuqc aengx daaux nqaang longc meih nyei lo'auv fai lo'nqox hnangv. Cuotv liuz gorngv, maaih dauh mingh hienx liuz aqv, maaih dauh mingh nziaauc fai maaih dauh maaih siang nyei mi'aqv. Hnangv nor nor mbuo se daaih maaih leiz mingh lorz ganh dauh. Mv longc nyei, yaac yiem, mbuo mienh gorngv yiem oix zuqc yiem duqv cing, nyanc duqv cing. Dorng jaa daaih nyei mienh, maaih hmuangv doic nyei mienh, yaac oix zuqc yiem sung nyanc sung, mv dungx bun maaih haaix nyungc dongh wuov la'nyauv nyei sic. Mv gaengh maaih nyei, yaac mv zuqc lorz. Se gorngv lorz duqv daaih nyei, mbuo zuqc zunv dingc hnyouv yiem dingc, mv dungx aengx mbenc jienv hnyouv aengx mingh cienh ga'nyiec nyei mienh. Mv dungx aengx mbungh ziangx, aav dangh buangh zuqc mienh aengx gauh nzueic wuov dauh, aav dangh buangh zuqc wuov dauh aengx gauh haih, gauh hiuv, gauh guai. Maaih ziex nyungc mv gunv ninh ndongc haaix nyei gauh yaauc yaac mv maaih leiz. Hnangv nor nor mbuo ganh ginv mangc gaax. Mbuo nyei maengc se mbuo daanh sin yiem mbuo gauh haih fu-sux Ziouv fai? Fai mbuo maaih jienv mbuo nyei hmuangv doic liuz mbuo gauh haih fu-sux Ziouv? Liuz aengx zaah mangc gaax mbuo ganh nyei zingh nyeic. Mbuo nyei banh zeic se mingh zuqc haaix bung ndau? Se gorngv mingh zuqc aav, yie daaih mv nangc oix caux mienh yiem nyei mienh, yie ganh yiem yaac haiz gauh kuh yiem, yietv caux jienv mienh yaac haiz kouv. Weic zuqc mbuo yietv dorng jaa daaih se, yie oix zuqc wuotv daaih puix deix meih, meih yaac zuqc wuotv daaih puix deix yie. Mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv dongh wuov laengz zatv ganh, yaac laengz nyiemc suei, laengz muangx mienh. Se meih ei deix yie, yie ei deix meih. Naaiv se i hmuangv nyei mienh. Se gorngv mbuo haiz mbuo laanh mienh naaiv aqc duqv ei mienh, aqc duqv mbuoqc mienh, yaac mv oix maaih haaix dauh daaih gunv mbuo. Haaix nyungc yie ganh yaac haih zoux nyei. Mingh haaix yaac yie ganh haih mingh, nyei banh zeic hlo nyei, mv zuqc kaux mienh. Mv maaih m'jangc yie yaac yiem duqv nyei. Dongh mv nyungc nor mbuo yiem, mbuo ganh yiem se horpc nyei, benx daanh sin mienh. Yie mingh haaix yie ganh mingh, lai-hnaangx oix zouv yie zouv, mv zouv yie yaac mv zuqc muangx haaix dauh gorngv. Yie oix bueix hmuangx, oix bueix nziouv yaac yiem yie. Yie oix mingh haaix, yie mv oix mingh haaix yaac yiem yie. Yie mv zuqc naaic haaix dauh, yie yaac mv zuqc muangx haaix dauh nyei waac. Yie ganh haih goux mangc yie ganh, maaih haaix nyungc sic yie ganh haih tiux nzengc, maaih haaix nyungc jauv yie ganh haih mbenc nzengc. Dongh nyungc mienh nor mbuo gengh mbuo ganh haih yiem aqv. Mv baac dongh wuov dauh baav mienh se haaix jangx daamv faix nyei, ninh qiemx zuqc doic. Ninh yaac oix bun mienh mbienx ninh, ninh yaac oix mbienx mienh, ninh yaac maaih hnyouv oix fu-sux mienh. Liuz ninh yaac laengz muangx mienh duqv nyei, laengz wuotv ganh ei mienh duqv nyei. Mbuo yaac laengz zatv mbuo ganh duqv nyei. Maaih ziangh hoc oix, maaih ziangh hoc mv oix, maaih ziex nyungc horpc deix mv horpc deix, mbuo yaac se jangx jiex duqv mingh nyei. Mv zeiz gorngv maaih deix haaix nyungc mbuo ziouc mv duqv nzengc nyei, mv haih jiex mv mingh aqv. Laengz yiem suei duqv nyei. Mbuo yaac weic mienh camv fu-sux ninh mbuo duqv nyei. Mbuo maaih hnyouv oix hnamv mienh, yaac maaih hnyouv oix bun mienh hnamv mbuo. Maaih ziangh hoc mbuo bun mienh zoux longx bun mbuo, mbuo ganh yaac maaih hnyouv oix fu-sux yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv mbuo benx nyungc mienh, mbuo ganh yaac haih diev mv duqv ndoqc. Hnangv haaix mbuo yaac oix maaih doic nyei. Hnangv nor nor mbuo maaih jaa se gauh haih yiem duqv jiex. Mv zeiz nor, mv nyungc mienh naaiv ninh mv haih yiem, ninh mingh haaix ninh zuqc maaih doic caux jienv ninh. Mingh haaix caeqv mv ndutv, mingh haaix ndau yaac ziangh guanh nyei fai ziangh joih nyei, dongh mv nyungc mienh naaiv, ninh ganh oix zuqc maaih ninh ganh nyei jaa. Ninh ganh oix zuqc yiem caux ninh nyei hmuangv doic, caux dongh waac ninh nyei cai. Mbuo mienh se mv fih hnangv oc. Se gorngv mbuo samx, mbuo yaac haih samx duqv cuotv nyei gorngv, mv laanh mienh naaiv mangc daaih ninh ganh yiem gauh yaauc. Mv laanh mienh naaiv mbuo mangc daaih ninh dorng jaa daaih ninh haih zoux maa, ninh haih zoux auv, ninh haih zoux die, fai ninh haih zoux ziex nyungc nyei, weic zuqc ninh nyei maengc maaih camv nyungc dongh waac ninh haih zoux daaih weic bun ga'hlen nyei mienh. Hnangv nor nor, ninh se horpc zuqc maaih jaa nyei mienh. Liuz mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh. Liuz mbuo ganh aengx samx mangc mbuo ganh nyei mienh, samx mangc mbuo nyei fu'jueiv, samx mangc laangz zaangc nyei mienh, dauh baav mienh. Hnangv jangx mbuo ganh yiem yaac aqc duqv yiem, mv baac aav dangh mingh lorz daaih juangc jienv yiem yaac aqc duqv yiem. Dongh nyungc nor gauh kouv, weic zuqc za'gengh ninh ganh yiem yaac mv haih, caux mienh ninh yaac mv haih. Mv baac naaiv se gorqv-mienh ganh oix zuqc hiuv taux gorqv-mienh nyei banh zeic. Mbuo ganh zuqc hiuv taux mbuo ganh se haih taux haaix kang oc. Mbuo mv haih gorngv dorng jaa se dorngc mv yaauc kouv haic, oix zuqc siouc kouv, mbuo yaac mv haih gorngv joux waac. Mbuo yaac mv haih gorngv daanh sin mienh naaic gauh yaauc gauh sung. Mbuo yaac mv haih gorngv, fai mbuo gorngv daanh sin gauh kouv yaac mv haih gorngv, oix gorngv dorng jaa nyei mienh gauh njien-youh mbuo mv haih gorngv oc. Naaiv yiem mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei oix. Liuz mbuo hnangv haaix nor haih zoux, mbuo ziouc ei jienv wuov zoux jienv mingh. Daanh sin mienh nor gorngv taux jiez gorn nziouv nyei ziangh hoc fai nor, ih zanc nor lunx nyei ziangh hoc se njien-youh nyei lorqc. Weic zuqc mbuo mv zuqc nyauv, mv zuqc dorh gu'nguaaz, mv zuqc maaih gu'nguaaz, mv zuqc liuc leiz, mv zuqc fu-sux haaix dauh. Mv baac nziex mbuo dieh hnoi mbuo hnyangx-jeiv hlang deix, mbuo jiez gorn maaih baengc buoz-zaux lo haaix yaac mv hnangv zinh ndaangc nor siepv. Zoux gong yaac mv haih ndongc wuov nyei henv. Mbuo nyei qaqv tuix yingc nyei ziangh hoc nziex mbuo qiemx zuqc maaih mienh mbienx mbuo. Maaih ziex nyungc jauv nyei dongh yie hnamv daaih yie mv haih gorngv nzengc, mv baac mbuo ganh manc-manc hnamv, manc-manc mangc jienv mingh nor, mbuo gauh mangc duqv cuotv. Liuz mbuo ganh ginv gorngv mbuo benx haaix nyungc guanh mienh, benx daanh sin mienh fai benx maaih jaa nyei mienh orqc. Ging-Sou gorngv maaih jaa yaac maaih weic Ziouv longx nyei. Mbuo ganh yiem, mbuo ganh daanh sin mienh, mbuo yiem se weic Ziouv yaac longx nyei. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei se weic taaih Ziouv, mv zeiz weic mbuo ganh oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic ih hnoi mbuo ziangh hoc nzengc nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万.